Ento gin enoni kom kare dong pe. Ci pi man, an amito kok bot wun ducu ni gang acel acel myero oket cwinye i kwan, kicul lutino ma tye kit ma twere kwede ducu wek lutino onong ngec muromo. Ka ma inen dano pe okwano iye matut, can bene donyo iye. Ci oweko bene dong kombeddi acako ye co con pe aye ma kiwaco ni Acholi gin aye dong gin lucan loyo-ni. Onongo pe aye tutwal. Ento ka dong aneno ki lok me kwan kit ma tye kwede piny, ci awaco ni ada man watwero bedo lucan. Pien tam ma wamoko ka pe ikwano, pe imoko tam matir pien ma pe itye ki ngec kit ma wi lobo woto kwede ki kit ma jami mukene gitiyo kwede. Ci amito cwalo kwokona botwu ducu ni kadi bed watimo jami mukene, omyero wawek lutinowa gukwan yubo jami ducu. Ada, lokke mukene nen kigonyo woko. Mukene twero wacci man cukul pa gamente. Pingo in itye ka keto iye cente? Nyo pingo itye ka lok iye? Myero iwek ki gamente. Ento amito wacone ni gamente oyubo cukul-li pi lutinowa. Pe balo gin-nu ka iketo i gang kwan eno-ni wek lutino owot ka maber. Pe balo ka kor ot tye ka tye ce in icito imwono. Meno ni eno ni en aye bedo ki miti i kom jami ma konyowu. Pe omyero wawek jami ki jo mukele wa keken. Kela i lok mukene ma an aneno ki woko kunu en aye ni can tye madit. Can tye madit ento watye ki ngom maber. Watye bene ki dano. Ma nyutti omyero wanen mot gin ango mukene ma kelo can mapat ki lok me kwan. Gin an acel anongo en aye ni tic matek peke i kinwa. Kom kare-ni dano gibaro balo cawa ka mato kongo, ka boko lok tutwalle co. Amito akwo mon pien ka weng ma awoto iye anongo ni mon aye omako piny oweko Acholi pud neno Acholi ni pi tic pa mon. Co dong tye ka balle-o, gigengo ngegi ki kongo, gigengo ngegi ki kero ento kun nongo gitye ka nywal. Ka inywalo nywal, omyero bene igwok lutino i yo ducu kit ma nongo mitte kwede. Ci can ma tye botwa ni, kombeddi olo watye ka nongo yo motmot ni omyero kilok woko. Ki cako loko kodi ma wapito ki kelo kodi mukene manyen bene ma nongo dok olo rii ma pe bedo ka tic mwaka ki mwaka. Ci omyero watic matek en tye pien ka pe watiyo matek kadi kikel kodi ango pe obikonyowa pien en pe waketo cwinywa iye. Omyero odi inen ni gin ma in itimo jwi-ni kong imed cawane manok. Ka jwi in icito i poto cawa aryo, ia ca abicel, kong idwokke ni acit ca acel aa ca abiro. Ka in ingweco ki bodaboda, ka ia ca aparacel, idwogo ca aryo, kong imed bene wi cawa mo iye, pien en wiye-ni eno-ni en aye in iromo nongone me konyi. Wek acwali gubed lulonyo. Lonyo ma in iromo timo ki gin ma in imito. Iromo culo kwan, iromo yubo ot.